Tenapu ngaolan ND jeng ye phanang. Üwangne kengnyulan jaiha. CoWIN-e Know Your Customers or Clients Vaccination Status she programming interface application üla ja linge ngohnang. Nagaland me shekolan phei leipu wongnange tailak jingne ITAN-e GIZ phei tripartite MOU sign ne meng. Üne ICMR-e ipu-a vaccine nyi shepu jin keppu kaiye Covid tak mepu 97.5, 97.5% yantamnang she i. Ngaolan khui jaiha. Investment and Development Authority of Nagaland, ITAN-e menyih GIZ she ipu German Development Agency üne Treaty phei Nagaland mepu shekolan jane shaiye pheileilak lam jingne tripartite MOU sign ne meng. GIZ India tepu Technical Advisor Ultas Marar-e ipu-a shekolan phei leipu wongnange ünyei ne North East yenghoi me wongnanglak jingne linge imante toi lingnang she i. GIZ tepu Country Director Julia Riviere-e iye tampu me hatüopa project tepu shapi-a Nagaland ngohnang she iye tam. ITAN tepu CEO Pajei Alamtamsi Jamir-e hatüo hipak-a khongtüp jingne toimei linge tampu nyinyu üyong ne ngohnang she iyangki. MOU sign ne mengpu ükengnyu müktakpe-a moilan ütüp jane sheyange shekolan-e phei leipu shingnyu ngenyu hei ülao toishao lili me jonge ya Nagaland me tailak jingne lingpu ngohnang. Nagaland, Assam yikeng hei Select Committee SARFAESI Act 2002 tepu convener üne Chief Minister Neiphiu Rio-e September tarik 14 nyih napning khonta 10 hei napning khonta 11 tha me yoiyoi committee lan Nagaland Legislative Assembly Secretariat Kohima me meeting ngohlak iye tam. Select Committee mepu members lan üshei tüopa meeting me omlak jingne iyangki. Housing üne Urban Affairs Ministry hei Electronic and Information Technology Ministry sheyange Main Bhi Digital 3.0 she kahmük mepu jila 223 jingne PM SVANidhi Scheme phang me jongang lamang me pheiyaopulan jingne a special campaign for digital onboarding and training she pilot drive wange tam. Hatüopa training me ome UPI IDs hei QR code phalak jingne BharatPe, Mswipe, PhonePe, Paytm hei SVR lan ome ngohnang. Digital payment te nameno palan-e jongang lamang me pheileipulan te nyüoleiye digital transaction shaha me jonne tailak jingne nyüolei tamkelak. Digital transaction meiye tailak jingne ompu institution lante QR code pha-e hatpa ja mong me linge nyüowanglak jingne iye tam. Union Law Secretary Anup Kumar Mendiratta Hindi ngao me Supreme Court hei High Court ngaophen yangphei ülang yamme yelak jingne center kaiye search engine linge ngaipu iye tam. Pajeiya hatpli nyih Varanasi mepu District hei Session Court me exhibition cum sale counter of Bilingual Pair X, Hindi Law Journal hei Hindi lai she app-e taitam me ome ngohyangki. Hindi ngao-a ngaolang, jalonpu hei scientific ngao ngohnang she hüyange teman jat te kenpu hei shepesapu üjong ngohnang Hindi ngao-a she yelakpe mu iye iyangki. Mendiratta mu pawe i tampu me hatüo kaiye sokari hei pangnyuhapa me saipa ja liye ngohnang she iye tam. President Ram Nath Kovind-e Tamil Nadu, Uttarakhand, Punjab hei Nagaland te Governor üla liye tam. Nagaland Governor üne Naga tok tepu interlocutor R N Ravi-a Tamil Nadu Governor ne meng, Assam jing Governor Professor Jagdish Mukhi-a i toishao phei weke Nagaland Governor toiyo jonlak jingne liyangki. President Secretariat-e mu ipu me Lieutenant General Retired Gurmeet Singh-a Uttarakhand Governor ne pha tam. Üne Tamil Nadu Governor Banwarilal Purohit-e Punjab Governor ne weke jon ngohpu Punjab Governor pha tamyangki tenyih me peiye. AIM, Atal Innovation Mission hei NITI Aayog-e Indian Space Research Organisation, ISRO, hei Central Board of Secondary Education, CBSE sheyange ATL Space Challenge 2021 kahmük mepu laipan nahalan üshei min me shonne okyangki. ATL mepu students hei ATL yejepu mepu students üsheiye yoi ling okpu üne ükhung ja me nahalan lümtok te yejepe iman-e lingpu submit te mengpu oklak. Hatüopa Space Challenge jingne application-a AIM online portal te shonpu oklak. Ükhung üsheiye yoi lanyikpu hei mongte manpu phei phene Space Challenge ngaomük me yaphan yange, lam jabong shon oklak. Tüopa online application submit ne mengwante document hei video submit ne menglak wongpong. CoWIN kaiye KYC/VS she Know Your Customers or Clients Vaccination Status she API, Application Programming Interface linge ngohnang. Hatüo kaiye yoya vaccine yahpu hei manyahpu shinge oklak. Tüopa API jonlak jingne-a teman-e yoimin hei mobile number phalak, tüophei me OTP peilak. OTP imante shon yephei me jane yepu ngohlak. Hatüo me CoWIN 0 she pei ma vaccine manyahpu ne ngohnang. Üne CoWIN 1 she peipu ne meng ma ja me hei keppu haonang. Üne 2 she peipu ma hatüowa vaccine-a keppe shopu ne mengnang. Director General of Indian Council of Medical Research, ICMR, Dr. Balram Bhargava-e COVID-19 vaccine ja me keppu kaiye tüo tak me lihahpu-a 96.6, 96.6% yanne tamnang. Ünyo, üjen moinyi kep ma 97.5, 97.5% yannang she iye tam. Hatüo shinge okpu-a CoWIN muli yahyange COVID-19 portal hei testing portal me üpong taopulan-e shinge okpupa jai mu iyangki. Vaccine-e takte tinpu-a wangpeng 50 ja toktok tepulan hei wangpeng 45 mepu wangpeng 59lan, tüo mepu ta wangpeng 18 toktepulan üshei omnang. Dr. Bhargava mu iye i tampu me hatüo üpong taowe yampu-a teningpu April tarik 18 mepu August 15 mong me yame okpu iye tam. Dr. Bhargava mu yelakpe ipu-a vaccine yeyahpulan lipu ma ngai ngohnang hüyange ünyo üjin moinyi keppe shopulan-a tüo tak me yelipu yaphan me ngaipu iyangki. Nagaland Forest Management Project phang me menyih nyih lüm mong te ngohlak Refresher Training on Use of WebGIS Portal hei mobile application she Forest Office Complex Kohima me yahpu ngoh. Training üwangpa nyih me DFO üne DMU Head Kohima IFS Rajkumar M me ipu me teman nyulom palom üsheiye technology hei i leijeipu hei phatpu phei teman-o yoi nyingnying te update ne menglak wongpong she ngaowe tam. Training me resource person ne GIS expert Anurag Verma hei Dr. Limasanan Imsong nyi ome ngoh. Tüome omlak jingne peipu-a Kiphire Division mepu, Kohima mepu, Phek hei Wokha mepulan omyangki. Menyih Secretariat Conference Hall me all administrative head of departments hei head of departments üshei meeting jimpu me yoiyoi department jingne website jonlak yongpu wongpong she Nagaland Chief Secretary J Alam kaiye itam. Website-a hipak leppe update ne menglak yang hangjingne ima pangnyuha te yoi office jeng yaphan jingne tamlak-a tüo hei ngohnang she i. Alam-e mu ipu me hipak phe me update ne menge website jon ma RTI case phapulan lo me yeklak she itam. IT hei power tepu Principal Secretary KT Phizo kaiye shingne tampu me department 95, 95 department yo me department 72, 72 department-e website update ne menge ngohnang hüyange topu department 23 me-a update ne yemengpe ngohnang she iyangki. Pajei mu yelakpe ngaopu me wang 2016 cabinet decision me government departmental website sha state data center me ngohlak wongpong she lingpu iyangki. Nagaland me menyih COVID-19 positive 45 tüo üne meiye yepu 48 ngoh, üne limapu jao yengaipe ngohyangki. Tüo kaiye state me takpu pongshei me 30555, 30,555. Sha-a ngoi she tak mepu meiye yepu-a 28,344, 28,344 ngohnang. Lipu pongshei-o 600 nemu ngohyangki. Menyih taopu ülalan yo me 27 ta Dimapur me tüo, Kohima me 12, Mokokchung District me nyi, üne Wokha, Kiphire, Tuensang hei Zunheboto me japong ngohyangki. Ngaolan shoshe me yelakpe kengnyulan ja me CoWIN ne Know Your Customers or Clients Vaccination Status she programming interface application üla ja linge ngohnang. Nagaland me shekolan phei leipu wongnange tailak jingne ITAN-e GIZ phei tripartite MOU sign ne menge ngoh. Üne ICMR-e ipu-a vaccine nyi shepu jen keppu kaiye COVID tak mepu 97.5% yin tamnang she i. Tenapu ngaolan halan.